Well, Druid Circle ar Graig Lwyd, beth yn chwalu'r myth. Dwi'n credu bod yn holl bwysig bod ni'n gallu edrych ar hanes Cymru, bod ni'n gallu dysgu ohono fo, a bod ni ddim yn ei gan ddefnyddio fo, a gan ddehongwio. Da ni'n edrych ar Gylch Cerrig rhywbeth falle, fedron ni'n yr ugeinfed ganrif byth i ddall yn llawn. Ond un peth da ni yn wybod ydy bod wedi cael ei adeiladu 3,000 o flynyddoedd yn ôl yn yr oes efydd. O hynny 1,000 o flynyddoedd falle, neu sicrhau canedd o flynyddoedd cyn y Celtiaid gyrraedd Glydydd Prydain. Dwi'n am yn fawr iawn os fydd yna dderwydd yma erioed, ac os bydd yna, mae'n debyg bod y fel ni heddiw jyst yn tŵrist o'r yma i weld y lle. Os da ni'n mynd i ddysgu gwersi hanes, neu os da ni'n mynd i drio i ddeall o, unwedig rhan achos mae yna gymaint o ddiddordeb yn celf a diwylliant Celtaidd, mae rhaid ni hefyd allu edrych yn ôl cyn y Celtiaid. Ac unwaith eto, rwy'n rili'n dod ymlaen am hyn, achos mae'r cylchoedd cerrig yma yn perthyn i ddiwylliant cyn Geltaidd. Mae'n debyg fydra ni mond cael damcyniaethau am be oedd pwrpas rhain. Fydra ni byth coet i ddeall nhw. A dwi'n credu bod y gymaint yna carm yn dod o'r cerrig. Dim dyna pam swn i'n edrych atyn nhw am ysbrydoliaeth. Ond byddwch chi'n meddwl bod y gymdeithas wedi trefnu hyn, wedi adeiladu hyn, a wedi defnyddio hyn mewn ffordd fydra ni ddim ddeall. Dwi'n credu bod yn gofyn i ni ail edrych. Ac falle hyd yn oed i ail sgwennu hanes. Achos da ni ddim yn sôn am bobl mewn dillad ffyr yn rhedeg gwmpas Talwyd Spears. Falle bod nhw i hela, ond da ni sôn am bobl efo trefn a syniadaeth a dealltwriaeth, rhywbeth da ni wedi golli. A falle mae dyna'r wers yma bod rhaid i ni edrych ar hanes a dysgu ohono fo. A peidio trin hyn fel rhywbeth mae'r hippies yn drin fel, hey, it's karma man. Mae'n rhan o hanes Cymru, ond os nad da ni ddeall yn iawn, os nad da ni'n ei barchu yn iawn, dwi'n credu bod ni'n ei cyfiawnder yn un hynna'n. So, Capeli Cymru, y cwestiwn ydy beth rydyn ni'n ei wneud efo nhw. Dwi'n meddwl bod nhw'n briliant. Mae'r holl ddelwedd o'r gapel yn gret, ond dwi'n rhoi bod i mewn i'n ei addoli. Lle mae gennau ddiddordeb ydy gweld os ydy bosib trefnu gig mewn capel, ydy bosib trefnu arddangosfa gelf mewn capel, a falle dyna dylen ni sgwatio nhw, achos mae yna gymaint o bobl ddi gartre. Mae rhaid i ni rwan ail-asesu hyd yn oed y capeli. Be yn union da ni'n mynd i wneud efo'r pethau yma sydd wedi bod yn rhan o ddiwylliant Cymraeg, ond sydd ddim mwy falle. Mae'r oriel hollol wag, a dwi'n gweld y sens yn hynna. Y pwynt ydy mae rhywle fel hyn yn cael ei ddefnyddio bob haf gen twristiaid ar gyfer twristiaid. Mae'r gyd yn sort of John Piper mentality lle mae'n dod i Gymru ar wyliau peintio'r lle. Mae rhaid i artistiaid ifanc ddysgu sydd wedi ddefnyddio adnoddau sydd wedi gwffio yn ôl efo'i celf, a mae rhaid i ni gyd ddysgu hynna efo'n diwylliant. Mae rhaid i ni ddefnyddio fo, rhaid i ni wneud y gorau na fo, ac os nad ydyn ni ddefnyddio'r adnoddau sydd yma, da ni jyst yn rhoi gorau cyn cychwyn. Dwi'n credu rwan, fel da ni'n gadael yr ugeinfed ganrif, bod yna le i gelf a diwylliant, dim yn genitol gymryd lle protest, ond rhedeg law, yn law gyda protest, achos falle bod diwylliant a datganiadau diwylliannol a creu diwylliannol, cwestiynu diwylliannol a rhoi y cyfle i bobl greu yn rhywbeth positif iawn ffordd allan i gael y Gymraeg i mewn i'r ganrif nesaf. Dwi'n meddwl mae wers ydy fy lle fel hyn, bod yna gymaint o dalent yng Nghymru ac yn llir y bobl yn cael sylw neu'n defnyddio dychymyg gan bellar yma dangos y talent yna. So mae eisiau stick the boot in. Y cwestiwn yn y dyfodol ydy sut da ni'n delio fy diwylliant yn hynna'n y byd da ni'n neud efo fo. A dwi'n credu bod rhaid i ni rwan feddwl am greu fwy egni, yr egni na sy'n mynd i gael ni allan yr ugeinfed ganrif ac i mewn i'r ganrif nesaf, fel falle bod y plant neu o li yn cael bywyd llawn, diwylliant llawn yn y Gymraeg. A dyn, hefyd mae'n gyfnod lle allan ni gychwyn chwarae gwmpas o fy diwylliant. Mae cwestiynu'r capeli ni yn ffordd. Mae defnyddio llun fel Salem, dwi'n meddwl yn deud y cyfan lle. Dwi'n meddwl bod o'n lun mor dda i'w gam drin a'i ail addasu. Mae'r llun yn waca sy'n yna yng Nghymru, o Gymru am Gymru, a mae'r just gymaint o potensial yn efo i'w ail addasu o a'i ddefnyddio fo'n gelfyddydol i fynd â ni allan o'r ganrif yma eto. Mae diwylliant rwan yn arf i'r dyfodol. Mae rhywbeth rhaid ni ddeall.
Mae tri yn ei sens o punk rock yn cymryd gymaint amser, mae yna gymaint o gymlethdod yn rhan o'r peth bod o'n anodd iawn i gychwyn tri neu drafod o. Ond dwi'n meddwl mae'r ffordd orau fe drai wneud cyfiawnder ar holl beth ydy jyst roed enghraifft ar rwy'n fel fi oedd yn hogyn ifanc yn byw yn Llanfairpwll. Ardal lle sa ddim byd yn digwydd, lle sa ddim syniad o gwbl am ddiwylliant Cymraeg tu hwnt i'r ffermwyr ifanc a'r capeli a'r steddfodau. Dwi'm yn nocio yna, dwi'm yn criticisio yna, ond beth dwi yn dweud ydy, i rwy'n fel fi, dod o Gymraeg ddim yn rhywiol, dod o ddim yn hwyl, a do'n i ddim rili'n cael llawer i wneud efo. O'n i'n chwilio am rhyw fath o fynegiant, ond o fewn Cymdeithas Gefn Gwlad, o fewn cerddoriaeth disgo, o fewn yr holl bethau 70au yna, doedd yna jyst dim ffordd o fod yn fyw yn hynny. Ac allan o'r rhwle, dwi ddim yn gwybod y lle dwi'n sôn amdano, ffynnu, ddoth Johnny Rotten a Sid Vicious just wwmff, cyfr y fac ni. Ac am y tro cynta erioed, o'n i'n meddwl, mae nhw'n waith na fi, mae gen nhw fwy o sbort nes gynnau. Ges i fy ysbrydoli cymaint gen bydd y Sex Pistols yn ddeud, dim achos mae di'n eistedd yna fel fan yn meddwl, oh, great, ond achos mae di'n meddwl, maen nhw'n deud rhywun peth â fi. A ger bod yn profiadau un lle mae Cyrinion yn hollol wahanol i brofiadau tyra urban y Pistols yn Llundain, dwi'n meddwl bod ni gyd yn cwestiynu cymdeithas, bod ni gyd yn cael bit fath time, dwi'n meddwl. A hyd yn oed ar lefel bach facni, mae o'n neud ti, achos bod ti'n sort of tyfu fyny i'r arddegau heb gariad, heb y sort of peth mae allan wedi disgwrs, heb yr hyder, ac hyd yn oed yn yr ysgol, dwi'n meddwl ti'n cael athrawon yn meddwl bod ti'n meddwl yn frech goch neu rhywbeth. Mae'r holl gefndir yna, jyst yn neud ti fod yn barod i rebelio, dwi'n meddwl, ac oedd y Pistols jyst yn rhoi'r mynegiant yna. Oedd o gyd y rhan o punk bod unrhyw un yn gallu neud o. Dio ddim yn golygu bod unrhyw un yn mynd ar llwyfan a cadw sŵn a jyst bod yn crap yn mwyn bod yn crap. Mi yn golygu bod unrhyw un sydd isio yn gallu creu a dwi'n credu bod yna lot o bobl yn gallu creu a gwneud rhywbeth da. Mae'r mwyafrif o bands yng Nghymru yn wleidyddol. Mae gennym ni reswm gwleidyddol a diwylliannol dros wneud beth da ni'n wneud. Dyn, ti'n rhaid punk, os ti'n sôn am y Clash, Buzzcocks, Banshees, y rest yn nhw, gollon nhw i cyfeiriad drwy beidio really cael diwylliant y gwleidyddiaeth perthnasol. Dim ond slogans oedd o, ti'n gwybod. Mae'n posib bod yn hollol wirion i ddnod i drin y trafod punk rock. Dwi'n credu mewn cyd-destun Cymraeg bod angen i ni o leia astudio'r cyfnod a'i ddeall o. Dim ond falle i ddangos parch i Trwyna Coch a Llygythynig a be nawsyn nhw. Dwi'n credu bod yna unrhyw beth o'i le mewn edrych ar hanes canu pop yng Nghymru a dysgu ohono fo a'i werthfarogio. Geto dwi'n credu mewn ffordd, mae Trwyna Coch y ddyn o'r grwpiau punk Cymraeg achos mi nawsyn nhw o leia ddefnyddio gymaint o egwyddorion punk i sefydlu label eu hunan yn unwedig rhyddhau recordiau gan bands ifanc. Ac oedd yr holl beth oedden nhw'n wneud, wneud y gigs, wneud y teithiau, gwneud y bath o dyna'r crysau tŷ a'r sengla. Dwi'n credu yn ei ffordd ei hunan, heb sôn am eu cerddoriaeth nhw yn benodol, bod Trwyna Coch wedi bod yn rhan o ddatblygiad punk yng Nghymru. Mi gawson nhw Airplay John Peel, mi gawson nhw sylw cyfryngol, ac mi oedden nhw'n y sefyllfa i agor gymaint o ddrysau i gerddoriaeth y Gymru. Now. Hefo'r llygod ffyrnu, mi nhw'n sy'n gwneud record briliant. Felly dwi'n neb gymryd hynny ffwrdd o'r wrthyn nhw. Oedd MCB a'r cynnion eraill oedd nhw'n recordio hefyd yn bwysig iawn achos mi oedd y record ddari gael ei roi ar compilation LP efo bands fel Piranhas a Spiz a Newton Erotics. Mi oedd o y tro cyntaf erioed i band Cymraeg i iaith ennill parch ryngwladol. Heb i'r Gymraeg, da ni unrhyw beth i ffwrdd o'r wrtho fo, ddyn nhw chwanegu tuag ato fo. Ti'n sôn am Elvin Presley, bless their socks, the legend in their own pint time. Mae gynnu ti yma yna, unwaith eto llawer hwyrach, bod ti'n sôn am 84-85, grŵp o benyn deudraeth Porthmadog, falle fy modd galw hyn am punk hefyd ar ran stael cerddorol. Hefo nhw, ti'n meddwl jyst braidd yn beer boy music a ddim ddigon yn mynd ymlaen i gyfiawnhau yr hot sil o gawson nhw. Ond dwi yn meddwl eto fo nhw, ti'n meddwl. Mi nhw sy'n nhw un record da, Jack Bruce Maggie Thatcher, ac maen nhw wedi gadael rhywbeth ar ôl un record sy'n jyst mor dda.
Can ni greu rhywbeth da yng Nghymru? Dyna dwi'n dweud rhaid in a long way ydy bod punk, sut bynnag mae rhywun yn ddiffinio fo, yn werthawr i ni yng Nghymru fel ffordd o gynhyrchu, ffordd o drafod, ffordd o greu, ffordd o gwestiynu. Just mentality ydy o, state of mind ydy o, ddim music, dim fashion, dim style gwell. Bla bla bla, ydy gynnu siarad, ddim patrwch.